E discurso di señor gobernador. Tin basta cos cu el a menciona, pero algo cu a capta mi atencion sigur sigur ta e parti di nos muchanan, hobennan y adulto mayor, cu mi ta kere den pandemia desde 2 aña aki a sufri hopi, vooral di salud mental, y mi ta kere cu nos mester traha duro riba esey. Aparte di nos economia, aparte di cierto cos cu nos tin cu mehora, pero sigur si esaki ta algo cu mi kier wak pa nan pone atencion p'e, pasobra ta hopi di nos, no solamente persona, pero full famia ta sufri p'e parti aki. Dus esey ta algo a echt a touch mi. Algo tambe cu mi a trece dilanti ta e parti di solucion di e sociedad aki na Aruba. Con nos por mehora y mi ta kere cu Minister Arends lo mester cuminsa trece mas solucion pa loke ta e parti di sociedad. Mi ta sigur cu lo nan ta bezig ainda, pero nos kier wak un solucion, no pa nos, pero pa nos yiunan, pa educa nos yiunan tambe, si ta reciclahe, si ta circular economy, cualkier cu ta, pero nos tin cu cuminsa haci algo pa nos pais, pasobra nos pais ta asina chikito, pa nos ta susha asina hopi. Dus cos cu ta cu a echt a touch mi pa awe ainda. No, mi ta kere ayera mi a explica den sentido cu mi ta haya cu aunke cualkier partido ta prepara su lidernan, pero toch mi ta haya como parlamento, como e organo mas halto, mester por duna un guia na cuminsamento of explica con cos ta traha aki den y con e organisacion ta traha. Anto asina pa nos tin miho idea como parlamentario nobo, no. Anto mi ta pa mi ta bisa esaki, pasobra mi ta sigur tin hopi otro young professionals eifonan cu lo desea di drenta aki den, pero ora nos mester trece e realidad, hopi di nan ta hala atras, nan bisa no, nan no kier drenta den un organisacion cu no ta organisa. Dus mi ta kere cu no tuma mi na malo, e ta organisa, pero nos semper nos por miho. Mi ta kere nos mester saca de lo mehor di organisacion aki, paso e ta na bienestar di nos pais Aruba. Di mi obhetivo mas grandi ta nos kier trece leynan di iniciativa, nos ta bezig cu uno cu lo mester bin dilanti, e un commissie a entrega, e un di kiesverordening, un cambio chikito den ley. Mi persona mes ta bezig pa wak con nos lo por inculca cierto partinan loke ta trata creatividad, dus ban bisa deporte, arte, musica, na scol. Nos mi ta kere cu hopi di nos cu a haci esakinan, nos mente ta mas activo y creativo, cu bo ta bay bon na bo scol, bo ta bay bon den bo funcion. Mi ta kere esaki ta parti cu nos mester haci di nos curriculo, cu ta algo cu echt echt loke mi kier pusha pa p'e. Y ja, algo semper m'a bin ta bisa caba, tur hende ta ainda ta por ta nan ta hari mi, pero mi ta keda kere den dje hydrogen, bo por aki tur caminda na Europa, tur hende ta cambiando pasobra no tin solucion mas, nos no por sigui biba asina aki. Ya nos cu tin e biento duro ey, nos tin e solo, nos mester probecha di esaki. Anto, atrobe, nos ta sigui monitor wak con cos ta bay, pasobra mi ta kere cu sigur sigur utilities, WEB y Elmar, si nan traha conhuntamente, nan por beneficia Aruba. Un cos si nos mester realisticamente si, cu hopi biaha ora bo bay pa energia sostenibel 100%, e ta bira caro, dus e no mester por bay 100%, e por bay 50, e por bay 75, pero ora bon, tur cos ta costa den bida, kemen nos mester busca balansa pa nos por haci mas haalbaar pa nos hendenan, nos comunidad di Aruba.